Xwb os. Kam maj leej twg, Tswv Yexus twb nyiam thiaj pab tau, thiaj pab koj. Poob ib tug los yog, Tswv Yexus xwb thiaj pab tau koj, yog zoo dua. Dab ntxias tau lauj. Dab ntxias tau nej tas yog. Ua tau ib tug tso li nkawd mam saib os, nkawd kwv tij os. Mej tshab tus teej, tshab tab tiaj no. Ub ntag, tshab tab tiaj. Qhov no yog qhov khoom plig uas neb tau ua hauv ntiaj teb, ces qhov no yog qhov nqi zog uas yuav muab pub rau neb na. Qhov no yog ib qho khoom plig uas yuav muab pub rau koj rau tes hauj lwm uas koj tau ua hauv ntiaj teb los. No yog lub kaus mom kub uas kuv muab rau koj. Tus txiv, kuv yuav mus ntuj ceeb tsheej hab. Koj lub npe tsis muaj sau rau phau ntawv cawm txuj sa, yog li ntawd koj yuav tsis tau mus nyob qhov chaw tau zoo. Kuv tsis paub koj vim rau qhov koj ua lub neej lawv ntes ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no hab koj ntshaw ib puas tsav yam. Koj cia li mus nyob ntawm qhov chaw kws tsaus ntuj nti xwb. Koj cia li mus. Peb yog ib yam los xaus li no.